Дала ше мел кхелла хӀама ший дакъа, низам а, моттиг йолаш да. Иштта адамий юкъера эггара сий долаш бараш пайхамараш ба. Далла гарга шоайгахьа вӀалла къа доацаш, Дала шоашта тӀа мел дилла хӀама кхоачашдеш, цун бакъдин адамашта дӀакхайкадеш хиннаб уж. Бакъда, тӀехьара вай сий дола вай элча Мухьаммад пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьнначул тӀехьагӀа Дала бакъдола дин чӀоагӀдаьд сий дола Къуръанаца, иштта пайхамара суннатаца, Даьла салам хилда цунна. Цу шин хӀамаца Ӏамал чӀоагӀъеш бола нах дукха хиннаб дунен чу. Бакъда из сий дола АллахӀ дукха хьехаварца, цун дикаш гучадаьнна овлияаш хиннаб. Царех ва вай мехка ваьха Белхарой Анарбек Батал-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна. Сий дола устаз ваьв 1824-гӀча шера Самйох яха метте, Шолжа района гаргга. Цун да Анарбек яхаш хиннав, нана Райзет яхаш хиннай. Белхарой Батал-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна, зӀамига волча хана денз бо долаш кхийнав, 10 шу гаргга ха нохчий мехка яьккхай цо ноанахошка. Цига иштта цо шийна устаз лаьцав Элисхан-Юртара Кунта-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна. Цунца дукха ха яьккхай Батал-Хьажо, Даьла раьза хилва цунна. Цхьа ха зама яьнначул тӀехьагӀа Элисхан-Юртара Хьажой ала а аьнна, Сурхо тӀа ваха цӀавенав Белхарой Батал-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна. Цига ший устаза никъ дӀаболабаьб Батал-Хьажо. Сий долча устазо керттера Даьла хьехаварца, иштта Къуръан дешарца, элчан суннат дувцарца ший мурдашца тӀабеха дукха нах тӀарикъата наькъа тӀа. Дукха халонаш лайнай Батал-Хьажо, Даьла раьза хилва цунна, ший адамашка кхайкабеш бола никъ бахьан. Иштта шозза мехках ваьккха хиннав из. ХӀаьта Даьла къахетамца ший бакъ устаз хилара тарра, цо деш дуӀа Дала жоп луш, хьалхарча наькъа маьрша цӀавенав из Даькъасте. Бакъда шоллагӀа ший никъ хьоча хана устазо ше аьннад ший бакъ дунен тӀа дӀавахар Даькъасте хургдоацалга. Батал-Хьажа шозза Сибре хиннав, шозза цхьа моттиг хиннав из Козельск яхаш, из йоккха йоацаш городок, шозза тийша кхаьчав из. Цунца гаьна воаш Калуге, Баматге-Хьажа яхаш тоже из хиннав цунца воаллаш. Ше Сибре водача хана, цӀагӀарчарна хьакийчъяьннай, шозлагӀа водача хана, хьалха водача хана, иштта гаьна никъ ба безаш ба вай аьнна. ДӀавахача метте массанахьа цунах пайда баьннаб, цо даь предсказание оал цунах, хургда хӀама дий, даже вай Сибре гӀоргдар хӀама кхетаре, цу хана цо аьннад, тийша волаш хӀама дукхача наха дарба деш хиннад. Цо тийша, даже тахан из ха яьнна йолаш хье, тийша наха хӀанз дагавоалаш. Цу Козельске Сурхо тӀа Хьажа ваьха цӀа долаш да, тийша баха хиннаб, цу книжка да, цу тӀара сурт да. Ну, тахан дукха цхьа пример йиге аз цу тӀара, купец волаш ва, второй гильдии оаз, Павел Гайдуков яхаш. Хьалдолаш саг хиннав, депутат городской думы хиннав из цу хана, цунна дукха цхьа ма йиъ хиннаяц цунна. Ер шозлагӀа Сибре хьалвенача хана, тийша хьалвенача хана ха а хайна цунна, иштта цхьаккха лору дарба ца деш, яьша назначени хӀама ца хулаш ха хиннай, хиннача тӀехьа, всё, то есть последняя надежда хьога я со аьнна, йиӀиг хьачуяьлча аьннад. ТӀаккха цу дийнахьа ераш хьалбоагӀаш хиннав, кӀалхьа ва из, Сурхо тӀа Хьажа, из хьаст бий цо баьккха, цу хана денз. ТӀаккха из хий хиннад цу Бурундука чу уллаш, йиса цхьа хьалха мо доацаш, хӀанз мо доацаш шекара галаш хиннай. Шекаре хьакхаьчачул тӀехьагӀа, из йиӀиг хьачуяьлча, из хьайца цхьа гал, цхьа эмалированный кружка хиннай, цу чу Ӏочукхесса шекар из яьша дӀамалийта аьннад, ай, из шекар из йиъ шортта да сага аьннад, цу купец вий цо, дӀамалийта аьннад, дӀамелчул тӀехьагӀа, цунна бӀарахьежаш баьгӀаб хьалбаха, последний цунах чай ма долаш бераш дий, цу книжка тӀа яздаьд аз. Из цар дӀамелча шоллагӀча дийнахьа Ӏуйрийна вена хьаэттав, из хьавена, подвод йизза, яа хӀама хиннай цу тӀа, хиннаяций? Юкъе мел дола хӀама цу тӀа дӀадилла, чӀоагӀа баркал яхаш. Лораш ца мега хӀама дий, цу Сурхо Хьажа даьча дуӀа, цо из яьчул тӀехьагӀа, цунах беркат даьнна. Цул тӀехьагӀа из 90 лет даллалца халца яха йоах из йиӀиг. Из цунах даьнна беркат да. Овлияй никъ кхыча наьха бар санна хилац. Царна наха гуча тайпара гац моллагӀа хӀама. Царна хов хӀара сага мел никъ беза из имана чӀоагӀалуг волаш, из шайтӀо тувлавергвоацаш. Цу хьакъехьа дукха хьехам беш хиннаб Батал-Хьажо, Даьла раьза хилва цунна. Цунга ладувгӀаш волча сага дог а, са а, дегӀ а хьасомадоаккхаш. Цун дег чура иман хьасомадоаккхаш. Ше бакъ овлияъ хилара тарра цунна ховш хиннад сага уйла йигат мишта да. МоллагӀа дарба эш цун дага а. ЗӀамига волча хана 7 шу, 8 шу даьча хана да-нана дӀа а даьнна, цу хана Бека яхар ва, даь-воша цунга, из хьожаш тӀаккха из Истмал яхача метте вахав, Турце цигара дӀаухаш хӀама хиннай из. Цул тӀехьагӀа из 18 шу цхьаболча 20 шу йоах, Илисха-Хьажа, иштта из волча кхаьча, Батал-Хьажа ший устаз Илисха-Хьажа оалаш хиннав. Тахан акхар Дала ца дезар, из тахан боагӀаргбацар, тахан вай устазаша вай акхар яхар никъ лелабой, вай тахан нийса наькъа тӀа хургда, хоза маьждиг даьд тхо, е хоза кулг тӀа кашамаш да, дукха хайш ба хетар сона, 44 году Сибре ма дахадар вай. ТӀаккха цул тӀехьагӀа 57 году юхадаьхкача тӀехьагӀа доккхача кашаме дисар кхо чурт мара дацар. Цар юкъе цхьа чурт Батал-Хьажа дар, цун дезал дар. Чурташ да аз, е последний тӀехьа яздаь кхоалагӀа издани книжка тӀа дуккхаза низ тӀабаьха хиннаб укхаза. ХьатӀайода трактор ювхаш хиннай укхаза. ХьатӀавена тракторист цхьанне керта талха-талха, из чурт дӀадаккха ца могаш, иштта дӀабахаб. Тахан вай устаз Батал-Хьажа, Кунта-Хьажа, Дини Арсанов, цар лелабаь никъ бахьанца тахан вай сохраниться даьд. Эггара хала ха йолаш хана гӀалгӀай, нохчий къаман Дала хьабайта ба из. А дукха ха йоацаш дийшад аз, ши-кхо материал кораяьй сона, исторически яздаь. Цу иштта Дала къа выделить даь къамаш да уж, нохчий, гӀалгӀай, иштта ди бехьа хьабайта. Устаза вахар ший никъ болаш хиннад. Массаза Далла Ӏибадат дарал совгӀа, из ший мурдашца вӀашагӀкхийтте, тайп-тайпара метте ухаш хиннав. Иштта таханарча дийнахьа зераташ да вай мехка Белхарой Батал-Хьажа лийнна, Даьла раьза хилва цунна. Мискача наха белгала теркам беш хиннаб устазо, царна эшача хӀаман гӀо-новкъостал дарца. Суротов Хьажа, из хьаст бий цо баьккха, цу хана денз из хайдий, из сона кхы, из хьаст беза бахьан баьлча, из мел Ӏаттар, цо аьнна Албашнаькъан ва. Юртара Албашнаькъан хиннав, цунца иштта бел хьакхал ваша, ваша оалаш хиннад цо, из хьабаьккха тахан цун дукха пайда бахьаш, из хий цӀена да, беркате хий дар. Халача, аьлча, дача тхо дехкедергдолаш хинна лордеш къахетам белахь тхо. Тхоай хьаькъала тийша ма да тхо, хьаькъал далахь тхона. Дика ха а ховш, дика хьайга дийхар, дикача лаьшта Ӏайха денна долаш дола дика тхона далахь. Везан Даьла, воккха Даьла, укх тхона мехка тӀабоагӀа бала йохкалургболаш. Дуа делахь тхо, дуа ма везан Даьла, тхона тӀабоагӀа бала йохкалургболаш. Сенах, зуламах лораделахь. Хи балех, цӀера балех, мех балех лораделахь тхо, везан Даьла, воккха, беркате йоача наькъа нийсъелахь тхо. Везан Даьла, воккха Даьла, тхона тӀабахка болаш бола тхо хьакимаш беркате белахь тхо. Тхо паччахьа мутӀахьа тхо делахь, паччахь тхона мутӀахьа велахь. Ва Даьла, къахетаме аьла паччахь хьо ва. Хьогара да-кх массанахьа хьалхе тӀехье даькъала къахетам бе тхо. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. فاتحة. ХӀанз вай латтача моттиг КӀучбах хи аьле оал оаха. Яндаре, СурхотӀа, хӀанз Экажкъонгий юкъе уллаш моттиг я-кх ер, укхун ер мишта нийсъеннай аьлча, тхьовра хьа-ши Сибре вахалехь, шийна тӀехьара мурдаш хьабийха укх метташка, иштта хьалгӀоргда вай цига гича-мешка, КӀучбах хи болча аьнна хьалбаьхкаб, хьал ма баьхкинге, ер моттиг фу моттиг я аьнна аьлча, Дала еза моттиг я шоана ер. Сай устаз Илсха-Юртара Хьажа сайга аьннача тайпара, ер моттиг дӀачӀоагӀъю воал со. Укхаза тӀавенача сага молха, дарба, дийха хӀама лургдолаш, зерат дӀачӀоагӀдергда вай. Укх метташка ер зерат дӀачӀоагӀдаьд цар. Укх метташка цар цу хана Илсха-Юртара Хьажийна тӀайийха коч я ер, воше. Ер коч укхаза дӀайолалургья вай аьнна, из коч укхаза дӀаеллай. Зерат дӀачӀоагӀдеш дийнахьа. Цул тӀехьагӀа вай хӀанз укхаза тӀехьа хьаяьккха, наха дӀахьокха, из де бӀаргаяйтай ер, из дӀаеллай из коч. Из коч йолаш иштта моттиг я, укхаза тӀа ухаш наха, хӀанз сона дагадоагӀаш долча хана, тхо зӀамига долча хана, Мочкъий Ахьмад яхаш вар, Хьажийца кулг лаьца, Хьажа бӀаргавайна волаш вола саг вар. Цо бераш тӀа ховшаде хьалвоагӀар, из вар дац. Укхаза дукха догӀа доацаш вайна юкъал эттача, из Ӏочукхачале догӀа долалора Ӏа. Овлияаш шоай никъ цӀена хилара тарра, Далла беза бенна, цунна гарга баха нах ба уж. Цар вахар дерригача адама масал хиннад. МоллагӀа хало тӀаеча а, шоай имана чӀоагӀа болаш, нах кегабалийташ хиннабац цар. Иштта ший муридашка, берригача наха хьехам беш хиннав сийдола устаз Батал-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна. Уж хьарамча хӀаман юхатохаш, хьаьналча хӀаман тӀабехаш. Тал дакъа даьнна нах хиннаб уж, из мо жизненный примераш дукха я цун тахан ала йиш йолаш. Цо къувсаш хиннадац, вирдаш къувсаш хиннадац, массахана, даже ше Сибре волаш хьакӀалхьа нах хьагулбаь аьннад цо, тӀеххьара шозза-кхозза нах хьачубаьхка хиннаб, хьавоагӀар хьавенав, а вена вац аьнна, 10 сахьат даьлча, е да а ваьнна, шо последний шозза хьатӀавоагӀа хӀанз хьабаьхкаб аьнна, тӀаккха аьннад цо, шоай устаз дукха везий шоана, аьнна, веза аьнна, сона сай устаз Илисха-Хьажа дукха веза шоана, аьнна. Тахан вай лерхӀам бе безаш, ха дезаш, цар эггара хала йолаш ха вай къаман баьхка нах бейта овлияаш ба уж, цудухьа ший тахан цу дикадар мара ца аьлча бакъ хетар сона, царех цхьаккха тайпара вирд къувсаш дац со. 13 шу Сибре доаккхаш хана сона цхьаннена-м хайнадац из, мала вирд а вай, из дагабоахкаш, из динога тахан новкъостал даь, 13 шу даьхка, цӀа даьхка, тахан иштта паргӀата дахаш да вай. Дала цар лезбаь никъ дӀабахьа, из никъ ба Даьла волча, пайхамар волча тӀабодаш никъ ба, бегар хӀаране шоай-шоай боаккха, ну, нийса наькъаш да из тӀадолх, равнозначный пути оалача гӀазкхий меттала аьлча. Илисха-Юртара Кунта-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна, устаз лацара тарра, иштта даь-даьца а доттагӀал долаш хиннав Батал-Хьажа, Даьла раьза хилва царна. Вешта уж берригаш эвлаяаш хиннаб, шоайла бовзаш а, бувзам болаш а. Каст-каста шоайла гуш хиннаб уж. Цар шоайла бу лерхӀам бӀаргабайча, гонахьарча наха цхьа тамаш еш хиннай, сел уж шоайла безаш а, Ӏимерза болаш. Иштта ба эвлаяий никъ, наха хоза а, пайдана долаш масал шоай дегӀаца гойташ. ХӀана аьлча, вай пайхамара никъ, Даьла салам хилда цунна, иштта хиннаб. Сийдола АллахӀ дукха хьехаверца мара сага дог самдаргдоацар кхетадеш хиннаб уж. Из бахьан долаш, ламаз дара нийсса, Даьла хьоахавар а дезаш, шоай вирд тӀадиллад цар. Батал-Хьажа ше, Дала къайле цӀенйойла, Илисха-Юртара Хьажийна вирд доаккхаш хиннав, цигача зӀамига болаш да-нана да а дайна, цигача дӀаваха нийсденна, Дала из иштта дӀанийсдаь. Цигача хьалваккха хиллалца, цунца Ӏомалуш, цунца хьалкхийнав, хьалваккха кхийнаваьнначул тӀехьагӀа, хӀанз хьал цӀа а ваха, Сурхота цӀи а яьккха укх юрта, цигача Ӏоха веза хьо, цигача ваха веза, вирд дӀадала деза Ӏа. 15 астагӀфируллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, 100 зикар, пхи салот луш, дӀавоагӀа хьо, аьнна, из тӀадилла, ший устаза аьннача тайпара хьалвена укхаза Ӏохайна, наха вирд дӀакхайкадеш, дика хӀаман тӀехьа нах нийсбеш, иштта хьавенав из. Деррига хьадоладелар беркат цу Илисха-Юртара Хьажийца, цо яьккха ха цигачара хьадоладенна, Дала къахетам бе. Иштта хьанийсденнад из укх метташка. Укхаза хӀанз пӀаьраска дийнахьа массадолча вирдех нах ух укхаза. Дукха нах хул укхаза дуненахьа чӀоагӀа. Укхаза пӀаьраска дийнахьа тха цӀагӀа зӀамига хьалваккха мел волаш вола саг, дукха мел вар укх зерате тӀавоагӀа тхо. Цхьан ламаз ер баьннача хана вай укхаза нийсделча, вообще дукха нах хул укхаза, дӀаваха, хьаваха хала долаш. И укхаза деш дола хӀама фуд аьлча, Ясин деш, Къул хӀу АллахӀ, Къул аӀузу дийша, маьл кхайкабе. Массадолча пайхамара умматана низ кхоачаш волча Дала къахетам болба Мухьаммад пайхамара умматах, аьле. Иштта уж дуӀаш ду, юха цӀаза йолча хана дагадехе, чӀоагӀа дика дуӀаш даь ду оаха укхаза, паччахьа мутӀахьа вай долаш, паччахь вайна мутӀахьа волаш, Дала хӀанз мо дӀадаха низ лолба вайна, аьле. 1914-гӀча шера бакъдунен чу дӀавахав Белхарой Батал-Хьажа, Даьла раьза хилва цунна. Цо ше ма аллара, кхы даькъасте бӀарг ца гуш хиннад цун кхалхар. ХӀаьта Дала ший кхеллаца ший овлияъ дӀаволлар ший мехка хилийтад. Таханарча дийнахьа Сурхо тӀа латт устаза зерат, Даьла раьза хилва цунна. Дукха вай мехкара совгӀа, иштта нохчий мехкара а, цул совгӀа арахьа тӀабаьхка хьаьший а зерате ух укх метте. Иштта укх шера вай Россе паччахьалкхен Росреестре, Министерство культуры Российской Федерации ший доазув къоастадеш, объект культурного наследия народов Российской Федерации аьнна, дӀачӀоагӀдаьд цун зерат. ЦӀавахьаш Наьсаре Ӏобаьннаб, цига Ӏомабаьллинге, массадолча вирдех нах хиннаб встречать деш. Вай Северный Кавказера мел бола дийша нах хиннаб хьабаьхка. ЧӀоагӀа дукха нах хиннаб цигача метташка. Цигача метташка хьалбоагӀаш, аз сенна хьоахаду аьнна аьлча, нах мел дика хиннаб цу хана. Цига дакъа ламаз даьд цун, цига дакъа ламаз даь хьахо боаллаш, Наьсаре дакъа ламаз даьд. Экажкъонгий-Юрта тӀаккха ха йодаш латт вайна яхаш, тӀехьабала безам болаш, Экажкъонгий-Юрта цу хана имамал даьр Мочкъий-Юртара Бахтарнаькъан ва йоах саг, точно хац сона цун цӀи. Цу имама из укх юртара е овлияъ укх чу дакъа ламаз ца деш дӀавахийтаргвац аьнна. Цхьаккха да аз дӀадахийтаргдац аьнна, цу наха чӀоагӀа дехар даь царга. Цига дакъа ламаз даь. Аззал чӀоагӀа из дакъа ламаз укх юрта дича дика хеташ, из цо кхийттача дика хеташ, уж нах духхьал тӀехьа бен дог лаза-лазаш хьалбаьхка, берригаш цхьана болаш. Укхаза из дӀаволлар, е зерат дӀачӀоагӀдалар, иштта хиннад из. ЙоӀаб-Хьажа, Султан-Хьажа дӀаоарцагӀбаьнна, иштта е болх бича дика хургбар аьнна. Из ма динге вай паччахьо, правительство, Руслана, Гагиева, цар новкъостал даь, Всероссийский реестр яхаш цхьа моттиг я вай, цу моттига тӀа включить даьд зерат. Кадастровый номер, реестр номер, массера номер хьаенна, паччахьа цӀерагӀа дӀачӀоагӀдаь, е вай мехка е зерат хилар массахана чӀоагӀо латтаргдолаш, иштта из болх хиннаб укхунах. Иштта из боккха а хиннаб тхона укхунах. Сий долча устаза цӀен тӀара нах шоаш ба наха масал долаш. Вай мехка таханарча дийнахьа моллагӀа эттача хӀаман юкъе дакъа лоацаш хьабоагӀаш. Цул совгӀа арахьа къамашца бувзам лелабу цар. Иштта 2014-ча шера Ачхой-Мартане хьадийллад Белхарой БатӀал-Хьажий цӀерагӀа дола маьждиг. Даьла раьза хилва цунна. Хоза совгӀат, гӀулакх да из. Устазий лерхӀам барал совгӀа къаман барт чӀоагӀбеш хӀама да из. Дукха беркат даьлла тхона укх маьждига, Дала къайлето йойла, БатӀал-Хьажий цӀерагӀа маьждиг даьлар, тхона дукха ловзар да, дукха самукъадаьларца, укх юртара нах чӀоагӀа орцагӀбойлар, де дезача гӀо деш, хӀара маьждиг бахьан долаш дукха наькъаш тоадир, стадион йир, школаш тоайир, иштта эвлаяий беркат да-кх, Даьла къахетам ба-кх. Юртахь БатӀал-Хьажий цӀерагӀа, эвлаяий цӀерагӀа маьждиг хилар, укх юртарча наькъана, белла дӀабовлалца укх юртара кагирхошна дукха самукъадаьлар да-кх хӀара, дукха беркат да-кх, Даьла къахетам ба-кх. ХӀара центральни маьждиг юртара хилар совнагӀа, районни центральни маьждиг а да хӀара, укх юртахь кхы хӀара доцург, иштта дукха маьждиг а дац укх районехь. Дукха беркат да-кх тахан районера нах хул кхузахь, хӀинца рузбанехь гур а да-кх, арахьа, чохь, массо метте дӀагӀеттана, дӀагӀотта моттиг боацаш. ТӀаккха дунен ялсмале я-кх хӀара, дӀахьаьжча, хьахьаьжча вайна гуш дерг, Даьла къахетам ба. Мехкахой, вай болх дӀахо дӀахьош, вай хьадаьхкад Нохчий мехка, Ачхой-Мартане. Вай хӀанз латташ йола моттиг БатӀал-Хьажий цӀерагӀа дола маьждиг да, Даьла раьза хилва цунна. 2013-ча шера дергда аьнна вӀаштӀехьа маьждиг да, 2014-ча шера хьадийллад ер. ТӀаккха дӀахо укхунах долаш дола хӀама вайна дувцаргда Албохчанаькъан Руслана. Руслан, моаршал да шуга, хӀанз вай хьакхаьча йола моттиг Ачхой-Мартане, хӀанз ер маьждиг хьадер, ер болх дӀабахьар сенца хоттаденна да, мишта баь болх? بسم الله الرحمن الرحيم. Ер укх юрта 35 эзар саг вах. ТӀаккха юрта зӀамига ши маьждиг мара хиннадац. Рузбан ламаз де чӀоагӀа маьждиг эшаш хиннад. Укхаза бахаш Хьажмурден нах ба, укхаза бахаш кӀезиг-дукха БатӀал-Хьажий вирд доаккхаш нах ба, къайла вирда болаш ба. Цар массанена, цун вай маьждиг БатӀал-Хьажах хилча бакъахьа дар. БатӀал-Хьажа хӀана да аьлча, цу устаза, из БатӀал-Хьажа гаргара нах, цун фамили носить деш, цун кхоачаш ба нах юрта бахаш ба, ше дукхаза укхаза хинна ва, ловш ва, зӀамига хилча денз укхаза чакхвоалаш, никъ лелабаьб цо. Цудухьа массане хьагулбенна, кхо шу хьалха из Мухьаммад пайхамар, Даьла салам хилда цунна, из ваь ди дар, дезача дийнахьа укхаза маьждиг хьаде деза аьнна, ровно шу даьнна цул тӀехьагӀа, 2014 году ер хьаделча хана со а хиннав укхаза, укхаза доккха ер беркате маьждиг БатӀал-Хьажий цӀерагӀа хьадийллад. Даьла къахетам ба вайна баланара. ТӀаккха вай мел бола устазаш, вай, особенно национальный канал я «Ингушетия». Дукха передача яь шоана баркал ала ловргдар со, укхаза воагӀаш хана дукха ниӀ аьннадар, иштта ала аьнна. ХӀана аьлча, дина бахьа Арсана йоаккхаш передачаш яьй вай, Илсхат-Хьажа передачаш яьй вай. Выезжать деш, хьоца, Джабраила, массанеца, из тахан тахан дан беркат да, вай тахан ха дезаш хӀама да, цар лелабаь никъ тахан, цу массане тахан тобаш дукха да ма йоахий, ма дий вай тахан. Ну, цар массане цхьа никъ ба тӀабоагӀаш, Даьла тӀабоагӀаш никъ ба цар. Массане цар шоайла Ӏимерза хиннаб, шоайла вӀашагӀ хиннаб, шоайла поддержкаш хиннаб. Даже кхы устаз хӀама аьннача хьага, ший устаза воалл яхаш яхац цар устаза. Цудухьа тахан вай латтача метте ер деза моттиг я, тахан, валлахӀи, къам лоархӀар хӀама да, акхар хьадаьр, маьждиг Ӏооттадаь из тахан, хӀара дийнахьа дукхагӀа дийнахьа маьждиге ухаш, Даьла кхерам чӀоагӀа болаш, хӀама хьатӀаденад вайна цудухьа, из дукха беркат да, из тахан, из беркат вай даьннад цу устазех. Из хинна децаре, дукха ха ма йий, 170, 180 лет назад вай мала никъ лелабаь ма хой вайна. Илисха-Хьажа эггара укх шера 11 июля 170 лет доал Кунта-Хьажа эггара хьалха ГӀалгӀай мехка вена. Из цунах даьнна беркат да, тахан е Батал-Хьажа, Баматгара-Хьажа, берригаш цун устаз шоай Илисха-Хьажа лоархӀаш, цун зерат деш, иштта хьабаьхка нах ба уж, тахан из случайно баьхка нах бац. Из Дала тахан доккха беркат деннад гӀалгӀашта, нохчашта, из цу хана, эггара эшаш болча хана, эггара хала йолча хана вай къамашка иштта устазаш байта, тахан иштта цар тӀарикъат хьалаьца дӀадолхаш да вай. Таханарча дийнахьа вай мехка бахаш ба тайп-тайпара вирдахь бола нах. Царех хӀаравар шоайла барт болаш ва. Вешта бусалба саг иштта хила воагӀа, цул совгӀа хӀара устазо дӀадехаш дола хӀама да из. Батал-Хьажо аьннад йоах, Даьла раьза хилва цунна: «Вай бераш шоай устаз везий шоана?» аьнна. Вокхар веза аьлча, «Сона веза сай устаз Илисхан-Юртара Хьажа», Даьла раьза хилва цунна. Хоза масал да из. ЛерхӀам, барт, безам, вошал чулаьца. Вай вайнаьха хилар, ший вайнаьха эздел хилар. Цу эзделца, вай гӀулакхаца, вай тхьовра денз устазаша вайна хьаденна беркатаца е хьадоладалар, иштта цу наькъа долаш нийсденна санна хет сона. ТӀаккха укхунна мишта нийсденнад аьлча, е вайна тӀаоттабаь хьакимаш, вай паччахьаш ба яхаш бола нах. Укх Нохчий мехкара паччахь, вай паччахь, уж вайна мутӀахьа болаш, вай цунна мутӀахьа долаш, вай барт хилар. Из вай барт хинна хила бецаре, тахан ер укхаза ӀодегӀа хургдацар. Шоаш бусалба хиларах, тӀарикъата наькъа шоаш бохкаш хиларах, из тӀарикъата никъ шоашта безаш хиларах. Иштта цу белха, цу наькъаца укх мехка, укх метташка цу Батал-Хьажий цӀерагӀа ер маьждиг хьа а даь, акхар укхаза ер болх баьб. Дунен чӀоагӀа хоза маьждиг ма дий ер, хоза болх ба баьр. ХӀанз укхаза нагахь рузбан нийсвале, воагӀа со укх маьждиге. Укхаза со нийсволаш, эггара аз доккхал деш дар, со цецвоалаш дар фуд? Масса болча вежарий нах, берригаш укхаза нийслу ераш. Цхьаккха саг къаьста воацаш, из воацаш тӀаккха. ДӀахьа Ӏа мел хаьттачо, ер маьждиг ӀодоагӀара чӀоагӀа беркат даьннад тхона укхунах. Дунен чӀоагӀа хоза я ер яхаш, паччахьашта ловзаш доахаш. Иштта болх баьб-кх акхар. Иштта вайна юкъера дилла хила дезаш дола бусалба вошал, вешта къаман вошал, вай дилла цхьа мотт бувцаш цхьа къам ма дий вай, вайнаьха къам. Из бахьанца иштта ер хьанийсдалаш санна хет сона. Мехкахой, маьждиг вайна гуш да, хоза хьадаь маьждиг да, доккха маьждиг да, таханарча дийнахьа укх чу имамал беш ва Кунтаев Адам. Адам, моаршал да шуга, Даьлера салам, моаршал. Тха. Даьла раьза хилва хьона. Тахан укх чу имамал деш ва хьо, тӀаккха маьждиг хьадийла, дукха ха яц ши эзар дийтталагӀча шера хьадийладар. Таханарча дийнахьа мишта дӀабода шун болх? Укх маьждигах лаьца фу аргдар, укх чу хьачуухаш бола нах тахан тайп-тайпара вирдаш долаш нах ма бахий укх юрта чу. Мишта да шун укхазара гӀулакх? بسم الله الرحمن الرحيم. Шу марша а догӀийла. Тахан шун ма гарра хӀокх жовхӀар санна дӀагӀоттана, хӀокх сийлача метте, хӀокх Батал-Хьажий цӀерагӀа, Дала къайле цӀен йойла цун, иштта маьждигехь да вай. Иштта хӀара маьждига догӀара ойла а, беркат дукхар тахан вайна дийца оьшуш, Дала вайна хьагайтанар. ХӀокх маьждига чу иштта 5000 дина иштта маьждиг дар. ХӀокх маьждига ар тха хӀокх юртахьа чӀоагӀа гатто а яр, шин маьждигехь рузба деш дар, тахан Даьла къахетамца. Иштта цхьан Даьла лайшкахула беркат а даьлла, иштта вайна хӀара хоза моттиг, хӀара маьждиг дӀагӀоттан. ХӀокх чу Дала мукъалахь тахан массо а вирдера нах ба кху чу оаш, кху маьждига чу оаш, Хьажий вирдера, иштта Накъшбанди, Деда вирдехь, БатӀал-Хьажий вирдехь, иштта массо а агӀора цхьа къастийна волча бертахь хаза иштта вежарий а хилла дӀагӀийттана, хӀара маьждиго иштта цхьа гул а дина, цхьана а тоьхна эр ду-кх вай, иштта доккха беркат долаш, иштта маьждиг ду-кх хӀара. Иштта ца хила йиш яцар, овлияй берт ца хила йиш яцар. Дала мукъалахь тахан бертахь долаш хаза вайнах, гӀалгӀай хулар, нохчий хулар, тахан вайнах Дала мукъалахь бертахь бу, вай цхьа устазаш бу, вай цхьа къам ду Дала мукъалахь. МуьлхачаӀ тобанна хьалхаваьлла саг хила везаш ву. Оцу саге хьаьжжа, оцу тхьамде хьаьжжина, цунна тӀехьа бовзабеш хуьлу. Тахан Дала къинхетам бина вай шинна а къомехь, эр ду-кх вай, вайнахана хьалхаваьлла, ахьа ма-аллара, вай керта юкъахь бен яц, Дала мукъалахь, делахь а ший-ший кертахь хаза дола а деш, иштта дӀахӀоьттина ши ваша ву вай, Юнус-Бек, Рамзан-Хьажа а. Дала мукъалахь, тахан хӀара маьждиг леладарца, кхунна Ӏуналла дарца, и санна болу кӀентий хьалхабевлла ца хилча, вай цхьа а аьтту а хир бац. Хьовсал шу, мел массо а агӀора йоккха меттиг ю хӀара, хӀара дола дан дезаш ю, цхьана сага лелае езаш ю. Цундела хӀокхунна дола дарца, хӀара лелаярца кху тӀехьа массо а маьждиг лелош а, цу тӀехь дола деш а тахана нохчий паччахь Рамзан-Хьажа а ву, иштта ГӀалгӀай махкахь Юнус-Бек-Хьажа а ву. Цундела вай паччахьашна муьтӀахь а долуш, цара бохучунна тӀехьа а долуш хила деза вай. ХӀунда хила деза? Цара уггар хьалха бохург динехь хилийша, бусалбанаш хилийша, вовшашна дезийша, вовшашна бакъаш ма деттийша бохуша, вайга и кхайкхош бу уьш. ТӀаккха и кхайкхош дерг бусалба дин ду-кх цара. Бусалба дино лоьхуш дерг ду цара кхайкхош дерг. Цундела вай царна тӀехьа хила а деза, вай церан барт чӀагӀбарца, церан гӀуллакх дӀадахарца а царна накъостий хила а деза. ХӀунда аьлча тахана Делан пурбанца вайна хьалха довла шин къаман дӀахӀоьттина ду, ву и шиъ. Цундела церан аьтту боьхача, уьш доӀица бехарца, иштта уьш кхин а беркатехь сабахарца, вай бусалба нах царна цу тӀехь гӀо а деш, иштта хила деза-кх вай. Вежарий ду-кх вай, Дала мукъалахь. ХӀара бусалба сага кхетам хила боагӀа берриг бусалба нах шоайла вежарий хилар. Далла а, пайхамара а, Даьла салам хилда цунна, тӀадехка хӀамаш чӀоагӀдеш, Къуръан а, суннат а лорадеш хьабаьхкарг берриг устазаш. ТӀаккха вайна тӀехьа да из вошал лораде а, вайле дезаш а, лерхӀам беш хилар а. Дийшача наха дувцачох, зама хувцалуш яц йоах, хувцалур да йоах адам. ХӀана аьлча, ха дӀа мел йода адамий уйла, нигат а хувцалу. ТӀаккха ханага отташ йола керда хӀамашца тӀатайжа хул цар из уйла, нигат. Тахан дукха керда хӀама хьадаржаца дукха адамий уйла, нигат талхад. Дукха укх дунен чу шахьараш я зуламаш этта тӀемаш латташ, къаьстта бусалба паччахьалкхенаш. Цу хӀаман теркам беш хила воагӀа хӀара бусалба саг. Сага шийна хеттари, шийна моттари дувца мегаргдац, ше цу хӀаман кхетам беце, е ше дийша веце, ший Ӏилмага хӀама ховш веце. Из бахьан долаш, моллагӀа дола ший долаш дола хӀама дийша воацаш вола саг из эггара хьалха дийша сага тӀадахьа деза, цо фу йоах хьажа ладувгӀа деза цунна. ТӀаккха эвлаяий беркат хьаийцачул тӀехьагӀа тахан нохчий мехка, вай мехка дукха нах вайна гуш латташ да из, дукха болх ба дӀахьош латтар, дукха маьждигаш, дукха хьужаренаш тахан хьаелаш латт. МоллагӀа вола саг маьждиге дӀачуваха, аравала, деша вагӀа йиш йолаш. Из дӀайиллачул тӀехьагӀа йоккха паргӀато я, доккха ниӀмат да. Дала цу ниӀматах ма доахалда вай. Дала деррига хӀама хам бе а низ лолба вайна.